Diterjang angin kencang, sebuah pohon tumbang menimpa rumah warga di Kecamatan Sukorejo, Kota Blitar, Jawa Timur hingga mengalami rusak parah. Beruntung tidak ada korban jiwa dalam musibah ini, namun kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah. Inilah video amatir yang direkam usai pohon tumbang menimpa rumah warga di Kelurahan Blitar, Kecamatan Sukorejo, Kota Blitar. Akibatnya rumah warga mengalami rusak parah dan roboh di bagian atap bangunan. Pohon durian dengan diameter 30 cm tersebut tumbang setelah Kota Blitar dilanda angin kencang sejak kemarin. Menurut pemilik rumah, saat angin kencang melanda, tiba-tiba pohon yang berada di belakang rumahnya tumbang dan langsung merobohkan atap bangunan bagian ruang keluarga. Ya, pagi-pagi setelah ada angin kencang gitu, tahu-tahu pohon yang belakang tuh roboh. Gitu. Saya tidak sempat lari, saya duduk di sebelah barat. Darah saya ketimpa genteng satu. Sementara itu, petugas gabungan dari TNI Polri dan BPBD yang datang ke lokasi langsung melakukan pembersihan sisa-sisa pohon yang tumbang. Petugas juga memasang terpal sementara untuk menutup atap rumah agar terhindar dari hujan. Dari laporan dari warga, kemudian kita menghubungi dari teman-teman dari BPBD datang ke TKP sehingga kita bantu untuk membersihkan pohon yang ada di atas atap itu dan sekaligus pohon yang ada di seputaran rumah itu untuk dibersihkan. Tidak ada korban jiwa dalam musibah ini, namun pemilik rumah mengalami kerugian hingga puluhan juta rupiah. Dari Blitar, Jawa Timur, Tiar Effendi melaporkan.